Earst de kalven, wisten earst wat, net wat der mei moasten. En earst mei poeten wat, dat woe ik net helemaal. Dus ik kwam er noch in trekkerke. Ik tocht, dy kin ik wol moai mei. Ik hie it tink sels betocht. Ik wit net of oaren it ek dogge, mar ik bin gewoan in kear yn it lân rûn. Seagen de kalven en we tochten, dy kinne we moai meinimme. Je kinne de hiele middei bezich wêze, de hiele dei wol, totdat ik genôch noch ha. Wêrom brekke jim se? No, as it troch de helft, ik dat wol even dwaan. Sa, dan kinne we mei de fingers sa moai sa derôf helje. En dan, ja, dan giet it wat hurder. Ja, soms sit hjir in ferrot stukje yn. Ja. Dat kin dan ek moai fuort. Faak dogge we dat thús. Mar je binne der ek al aardich handich yn. Ja, we ha it ek wol faker dien, dus giet ek steeds hurder. Mar moatte jim dizze hiele rige no noch? Nee, dat is krekt wat te folle. Mar totdat de amers fol sitte, dan ride we nei hús. Nou, dan bin ik hiel benijd wat jim raars mei dwaan gean. Ja. Is it ek lekker om hjir op it lân te wurkjen? Ja, it is moai rêstich. Dus ja, gjin drokte om 'e kop. En wol jim no letter ek boer wurde? Ja, ik wol. Ik wurd tink letter leanwurker. Leanwurker? Hoe bist dêr sa op kaam? Ja, in pear kear by ús thús west, in leanwurker. En ik tocht dat liket my ek wol moai. En dan echt op sa'n grutte masine? Ja. Samar, samar. Fierder. Ja, oh, oh, oh. Ut. Hy is mei pellen, hè? Wat binne jim no oan it dwaan? Dan binne we sa'n pellen. Is in amer fol, hopen we. Ha we altyd wol in amer fol sowieso. Ja, want sa'n hiele kolf it hok yn goaie, dat slagget net? Nee, dat is wat makliker foar him. Hat er gewoan in kear yngoaid. En we stoarmen allegear op ôf en toen seagen we wat sjen en toen fretten se op. Hou je wachten, wat gebeurt er? En er gebeurt er niks. Dus dat fûn ik wol lekker ook.